Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamo. Ginoo eke biyasang lugod, alaking si kanan lug mangangas lugod, tatakot kaming lugod malalam. Ika agyumeng malayang luguran ing daw, ninumoy kami bantularan ing lugod mo. Ibayo mo ring puso ming mistulang batu, at dinan mo keng pusong mabye, mamo, banayad king kamwa, malagwang mo niya papuri, at manakit king kaya pandaring aliwa. Ituro mo kay kami ing tula ning pamaglugod, bagay mabiyasang lugod andi mo, nung makanano mo keng liguran. Itingan po aduan me, king kapamilata ng Kristong Ginume. Amen. Pamamasang ibating libro ning Exodo. Inggino nga nakang Moises, sabyan mo ini karing anak ng Israel. Eye liligaligan, ni eye lulupigan, ing ninumang taong daywan. Ganakanyo, king meging daywan kayo naman, kanita nga tyo kayo Ehipto. Eye alipustan ing mebalo, o ing ninumang ulila. Nung alipustan nyo la, pihulang maus pasawop kanako, at ako, ing Gino, pakibatan ko la. Mikalatang ing kasbuko, at pamatenda kayo, king kapamilataning gera. Mga balo la ring asawa yo, at maging ulilala, ring anak yu. Nung paparam na kayo mang salapi, kenuman karing memalen kong kalulo, kayo makyapos karing usurero, at sukat adwananan patubo. Nung tanggapan niya anting pekasang laing balabal ning meto nga tao, sukat yang ibalik kaya, bayo ya lumbog ingaldo. Uling ing balabal,
Yamu kabud ing malyari ng panakap, king katawana para eya dimla. Nano'y ngulasana potang matudtudya. Nung maus yang pasawp ka na ako, pakiramdaman ke, huling ako, tunay kong mapaglunos. Ingamano ning Ginoo. Salamat King Diyos, dalita pakibat, ing pakibat tapo, kaluguran da ka o Ginoo, ika ing kakong sikanan. Kaluguran da ka o Ginoo, ika ing kakong sikanan. Kaluguran da ka o Ginoo, ika ing kakong sikanan. Kako ing Ginoo, antiyang batong maragul aye maugun. Antiyang padera matibe, ababye kaligtasan. Kaluguran da ka o Ginoo, ika ing kakong sikanan. Ing kanakong Diyos, batuyawaring pagsantungan. Amaglualo ka na ako, at antiyang kalasag ko. Puriyan niya ing Ginoo, nga akong kukulisak, at miligtas ko karing sabla kong kasalang. Kaluguran da ka o Ginoo, ika ing kakong sikanan. Ingka kong Ginoo mabiyeya, mipuriya, ingka kong batong santungan. Ing Diyos sa talapagligtas ko, yang puriyan. Mga ragula tagumpe, ing pigkalog na king kayang ari. Pepakita nani king manatiling lugod. Kaluguran da ka o Ginoo, ika ing kakong sikanan. Pamasangibat, king mumuna ng sulat San Pablo, karing tao Tesalonika. Igit yun nung makanano keng mibyebye busalyo. Alaking aluwang sisikasuan, nune ingke kayong ikakayap. Makyapos kayo ke kami at king Ginoo. Tinggapye ing maya pabalita at uliniti dinalan kayong dakal akasakitan. Makanyan man, menatili pamurin kaya kayo ing tula apagkalub ning banal ay espiritu. Inya naman meging pialimbawanan da kayo ring kapatad karing Macedonia at Asia. Uling emu ing miras karing Macedonia at Asia ing amano ning Ginoo king kapamilatan nyo. Nune, mikalat karing miyalwang lugal, ing balita, tungkol king kaya kayong kasal pantayanan. Inya, na kailangan kaya kami, ing magsalita pa tungkol kaniti. Ila na mismo, ring mamalita, nung makanano yung keng tinggap. Ila naman ding sinabi, nung makanano yung pepanggulutan, impaman niya ba karing Diyos-Diyosan, bang sumuyo king tune at mabiye Diyos. At manaya king pamagbalik na iba't banwa, ning kayang anak, i Jesus. Ing pepasublyan ng mebye, i Jesus, yan naman ing magligtas kay katamo, king payuntungol ng kasbu ning Diyos. Ingamano ning Ginoo. Salamat King Diyos. Talakad tapo, parangalan ning maya pabalita. Inglulugod ka na ako, pamintuan na la, ring amaano ko. Luguraning igpako, at ingigpako, at ako, manuknangan ke keya.
Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Inginu manatili kayo, At kaya ka antimurin. pamamasa king maya pabalita, agpanggang San Mateo. Ligaya kaya ka, O Ginoo. Mitipon lang anding pariseyo, inya nga balitan danong makanano na lang sera asbok Jesus ding saduseyo. Ating metong karela at utong biyasa, tungkol king batas, may ngutang ya kang Jesus baneng pakirakpan. Kitang da, Maestro, isano po yung peka marugol diling kautusan king batas? Pekibat ng Jesus. Luguran me ing ginungke kang Diyos king mabilog mong puso, king mabilog mong kaladwa, at king mabilog mong kaisipan. Yan, ing peka marugol diling kautusan. Ing kadwa, kawangis niya naman niti. Luguran me ing kapara mong tawan ti mo ing sarili mo. Karete nga duwang kautusan, karin yaman na lumpakan ing mabilog a batas, antimurin ing tiro daring propeta. Pakamalan kong bininyagan, ing mayap ng balita ng kagatang kaligtasan. Kapurian kaya ka, O Kristo. King Science Laboratory, magklase la pong biology, ding anak kay estudyante. King Science Laboratory, magklase la pong subject ka biology, ding anak kay estudyante. By group la pong mag-experiment deti. At tungkol ya po karing tugak, ing pag-aralan dareting estudyante. Ing metong pong grupo karela, pag-aralan de ing karelang tugak ang makatutok karela. Ing gewa dareting anak, yapin ini. Mumuna leko de ing mumuna ng bitis ning tugak at ngararing anak. Jump, jump, at linon daging tugak. Kadwa, leko de ing kadwa ng bitis ni ting tugak de ting anak at ngarang sinabing pasibayo, jump. At kalupa na ning menuna, linundagyapin, ing tugak. Katlo, leko ding katlo ng bitis ning tugak dating estudyante. At jump ngarang sinabi, ginaloya pa mo rin po ing tugak, linundagya. Katatawlian, leko de ing tawli ng bitis ning tugak dating anak, dating mag-aral. At ngarang sinabi, jump! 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 Baloyo po, ene ginalo ing tugak man. Ene ginalo man ing tugak. Bandang tawli, ngara pong mig-conclude deting anak ang mag-aral. Basi king experiment da kasi penikaralan de. Ing tugak, ngarang mig-conclude ding anak. Ang palaka pala kapag ka nawawalan ng paa, ito ay nagiging bingi pala. Ang palaka pala kapag ka nawawalan ng paa, ito'y nagiging bingi pala. Balayo po, tungkol ya po karing bitis, ingmi pa sa ebanghelyo ngening Domingo. Tungkol ya po karing bitis, ingmi pa sa ebanghelyo ngening Domingo. Dedi ilapin puring adwa ng bitis ning kasalpantayanan tamo anting Katoliko. Iti ilapin ding adwa ng bitis ning kasalpantayanan tamo anting Kristiyano. Nung mawalaya ing metong kareting adwa, mapile ka. Metong kabitis eh. Nung mawalaya ing metong kareting adwang bitis, ayamanwan ko kay kayo, kami basa, ikang tao. O kaya naman po, nung mawala lareting adwa, kamo kabud maging maklak kanita, nune milako kamo naman kaladwa.
Kanita, nakamaging tao. Nunay maging tauwan na kamo. Nanula pureti nga duwa ng bitis ning kasalpantayanan tamo, ayaman wan ko kay kayo ngening Domingo. Di nga duwang bitis na ning kasalpantayanan tamo, ilapin pureti, nga naning kay katamong ebanghelyo, mumuna, lugod king Diyos. Ating kadwaya pining, lugod kalupang tao. Lugod ka parang tao. Lugod king apong Ginoo, at lugod king kalupang tao. Nganapin po ning mipas sa ebanghelyo, you shall love the Lord your God with all your heart, with all your soul, and with all your mind. Luguran me, ing ginung kay kang Diyos, king mabilog mong puso, king mabilog mong kaladwa, at king mabilog mong kaisipan nga na, ang gaya ka rin. Metong yang bitis ito, naning kadwa, may kakalingwan nini, nga ng Jesus, ketang biyasang king bata sa mengutang kaya, luguran me, ing kalupa mong tao, anti mo ing pamaglugod mo, king sarili mo, you shall love your neighbor as you love yourself, nga na. Pagana po, misulong tamo king biye, sumulong ka king biye mo, ikang tao, king uli da pureting adwa ng bitis ning kasalpantayanan tamo. Nung makanyan, king simpleng pamangamano nga na mo puwari niti, wanan yang bitis, ingapong Ginoo, at kaili neman bitis, ing lugod kalupang tao. Wanan yang bitis, ing lugod king apong Ginoo, at kaili nemang bitis, ing lugod kalupang tao. Baliyo po, ing lugod king apong Ginoo, apatutuanan mo mong lubos, king lugod tao. Ing lugod king Diyos, ing lugod king apong Ginoo, apatutuanan mo mong lubusi kang tao, king kapamalataning lugod tao. At ing lugod naman pong kalupang tao, ing lugod ka parang tao, agawa mo, ikang tao, asadsad mo, nung lugod king hapong Ginoo, yang kakargahan mo. Nung lugod king hapong Ginoo, yang pidaladala mo, king biye mo, king puso mo. Iyan, ing peka mahulagang diling kautusan, nga naning Ginoong Jesus, king mipas yung ebanghelyo. These two are the greatest commandments. Ing lugod king Diyos, wa maulagaya. Ing lugod kalupang tao, wa maulagaya. Bakit? At pareho lang mahulaga, reting adwa. Uling babyelang timbang keka. Babyelang ulaga keka. Babyelang laman keka. King biye mo, anting tao. Baliyo po atin yang ulaga ing biye naning ninuman. Nung lalakad dia, king ulida, reting adwa ng bitis ning kasalpantayanan. Atin niya palang importansya o ing uulaga, ing biyenan ning tao, king kapamilatan da pureti nung lalakad siya, iti, king uli da ring adwang bitis na ning kasalpandayanan damo. Lawan niyo po, pansinan niyo, mekad nung kapag subukan ing pisabyan damo, mekad nung problema ing pisabyan damo, o kaya naman po kasakitan ing pisabyan damo, alang bisa kay katamo, king mabayat. Alang makiburi king mabayat a problema, nino mo. Alang makiburi o makibisa, alang bisa kay katamo king mabayat kapag subukan. Pero tutuya mo naman po ing kabaligtaranan niti. Karing pisasabyan na yaliwang bage, nung nandineta mo buri ing mabayat a problema, mabayat kapag subukan, o mabayat a kasakitan king biye, ing kabaligtaranan niti, tutuya mo naman po Nanuya, karing pisasabyan na yaliwang bage, tamo mo naman po buri ing mayan. Halimbawa, king pamanga napi sasabihan, tamo buriing mayan king atyan. King pamanga napi sasabihan, buri mo ing mayan king atyan. Bakit? Kasi agad kang dumanop kanita. King pamangan, ing burita mo nano, itang mabayat king atyan. Bakit? Kasi mabsi kanita. Alang bisa king mayan. Bakit? Uling ing mayan alang laman. Halimbawa, pakwan. Saliwan may pakwan, potang mayan niya. Sabi dalaing laman kanita. Ing kawayan, potang mayan niya, ing kawayan, saliwan niya. Marupok na kilub kanita, malangin LPG, ing gas, potang mayan niya, lana ing laman, sali nakangaliwa. Nano pa, ing ema, nung mayan niya, payat siya kanita, alayang laman king kilub. Nung mayan la, monoman kwanan. Kasi, alalang laman, kulang lakanita, timbang. Pag anaka po,
ing taong alang lugod, alayang laman. Ing taong alang lugod, alayang laman, alayang ulaga. Nung makanyan, ing taong alang lugod, tawiyang mayan. Ing taong ebiyasang lugod, ing taong alang lugod, tawiyang mayan. Inya, ing lulugod mo king kayang sarili, makalati. Ing taong lulugod pan sarili, makalati king tutu ewari. May ngari kamuwari kanitang taong alang bitis, kami sulong-sulong, kasusulong, bakit? Ulinging lugod mo kanita makakulong. At no po king kalaguring, mitong genayamano, king mipa sa ebanghelyo, nung apansinan nyo, nanong sinabi na ng Ginoong Jesus, luguran me ing Ginong kay kang Diyos, king mabilog mong puso. The Lord uses the word mabilog, circle. Mabilog buri ng sabyan, susulong yayan, dudugang yayan. Inyapin ng parulang, mabilog ya. So susulong ya. Continuous, alayang paklod. Ne po. Inyapin ing taong alang lugod, tao yang mayan yan. May ngari ka mawari kanitang taong alang bitis. Kasusulong, kamisulong. Bakit? Uling ing lugod mo makakulong. Nga na po ning metong spiritual writer, akalingwan ko niya mo, ing sinabi, nga na po, it is not what we do that makes us holy. It is what we love. Totoo ita. It is not what we do that makes us holy. It is what we love to do. Ding luluguranan ng tao, ilang babye, ulaga kayo. Inyapin kailangan, lugod ka eh. Bakit mo yung lugod mo eh? Dung luluguranan ng tao, ilang babye, timbang king biyena. Ding luluguranan ng tao, ilang babye, kabanalan king biyena. Yaning mo muna, peka matimbang, at peka maulagang diling kautusan. Nga na po, kay katamo, ning ebanghelyo ngayon Domingo. Yuyunayang pane, ing lugod king apong Ginu, at lugod kalupang tao. King nano mang daraptan, king nano mang gagawan. Sumulong yung biye, at marayo kadasnan, kareting adwang takbang. Sumulang kaking biye ikang tao, at marayo kadasnan, king kapamilatan dareting adwang takbang. Wanan niya, ingapong Gino, at kay linemang bitis, ing tao. Nga na puning kasebyan, ing makabang lakaran, magumpisaya, king mumunang takbang. Itakbang mengwanan, ing lugod king apong Gino, misulong kat miparayo, at itakbang mo nemang kaili, ing lugod kalupang tao, ing masanting at mayap, yang maging parasan mo, king biyemo. Ulitan ka. Itakbang mengwanan, ing lugod king apong Gino, misulong kat miparayo, at itakbang mo nemang kaili, ing lugod kalupang tao, mayap at masanting, ing dasnan mo. Talagat kawan ba? Sasalpantaya ko, King Diyos, ibang mayupayang tutu, linalang king banwat yato, at kang Heso Kristo ang anak ng bugto nga ginuta mo, pingagliking upayaning banalay Espiritu, nibait kang Santa Mariang Birhen, lina sa lalan ng upayang Poncio Pilato, ni pako king krus, mete at ni kutkut, tinipaya ka ring mete, king katlungaldo sinubliyang mebye, pepaitas ya banwa makalukluk wananing Diyos, ibang mayupayang tutu, ibat ka rin magbalik yan naman keti, banmukum ka ring mabye ampon menga mate. Sasalpantaya ko king banalay Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubirang mieding mete, at king bye alanganga. Amen. Pakamalan kong kagaluguran, manalangin tamong eni, para king ikasulong na ning lugod tamo, king kay katamong mabye at tunay Diyos, at karing kaparatang tao, uling pagkatiwala nongan kay katamo. Karing balang kayo doanan, ngayongan pong maniga po, Ginu, pasulungan mo ing lugod me, ulitan niya po. Ginu, pasulungan mo ing lugod mi. Ban ing Ginu, pasalungan no ding talasalpantaya king lugod da ning Diyos. Ban alaguran taya king mabilog tang puso,
Mabilog tang kaladwa, mabilog tang kaisipan, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pasulungan mo yung lugod me. Baning Ginoo, gawa ng mabye at gugunyat, ing lugod daring sablang tao, karing kapararang tao. Ban aluguran tala, antimo ing sarili tamo, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pasulungan mo yung lugod me. Baning Ginoo, ibuklat no ring puso tamo, karing mebalo at ulila, karing alang tuknangan, karing alang kapanintunan, ding masakit at ding ating kapansanan, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pasulungan mo yung lugod me. Baning Ginoo, papanatilya ng mabye ing lugod tamo, ang giyang karing ating utang kay katamo, o karing pikautangan tang kwalta, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pasulungan mo yung lugod me. Baning Ginoo, kasya na ing lugod na niti, at ding sablang komunidad Kristiyana, ban ingatan dala, agyang ding masakit ding diling luguran, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pasulungan mo yung lugod me. Tanggapan na sana ning Diyos ing kapasalamatan tamo, iulino sana king kayaryanang maligaya, ring kapatad tamong meyango na biye, ipagkalam na sana ing kapag nasantamo, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pasulungan mo yung lugod me. Iabetala mo naman po karing kay katamong panalangin, deting makatuking kayaduanan. Para po king kaligtasan ng balang metong kay katamo laban king COVID-19, para king balagwang kapaldanan na, ring kapatad tamong may apektuan kaniting coronavirus, para mo naman king kapayapan na ring kaladwada, ring kapatad tamong mituran kaniting pandemya, at para king kaligtasan na, ring kay katamong ganaganang frontliners. Para mo naman king kapasalamatan dari Jaden at Jared Lazaro, para king special na intensyones dari Emeline Guevara Angeles, Christian Joshua Angeles, Maribel Mandela, familia dari Lenin at Evelyn Malang, Joel Dimitri at Karen Joy de Jesus, familia dari Michael at Nida Urquico, familia dari Derek at Flor Sanchez, Mary Manet Pineda, Leila Abiog, Catherine Paldeng, Maricris Paldeng Sabado, Trina Yazon, Daryl Francis Sanchez, Mary Grace Sabado, at ding St. Jude Tadeus Parish Pastoral Council, ding St. Jude Village Officers and Homeowners, at ding St. Jude Parish Fiesta Committee 2020-2021. Para mo naman king malagwang kapaldanan at kaligtasan dari Annalyn Ocampo, Mayra Dungka, Paz Suing, Richard Cabalya, Jose Mercado, Elaine Erwin at Gabi de la Cruz, Nilo Udan, Aurora del Rosario, Cherry Cacño, Merla Mangalos, Pio Cesario Pingol, Cyril Anjo Suplico, Gloria Arevalo, Joel Redoblado, Ryan Regner Almario, at ding sablang kapatadtang masakit. At para mo naman kingalananggang kapaynawan na rin kapatadtamong meyango na biye, lalong-lalo na rin Norma, Eusebio, Francisca, Emiliano Senior, Celerina, Juanita Lagazon, Manuel Tongyo, Mark Louis Tongyo, Leonardo Balilo, Tranquilina Pineda, Benjamin Ricafrente Jr., Manuel Cerezo, Oscar Reyes, Marina Velasco, Lucia Simbul, Tomas Pinpin, Roberto Balilo, Marina Benco, at ding sablang kaladwa king purgatorio, at detang alanang makaganaka pakarela, ipanalagin tala king Ginoo. Ginoo, pasulungan mo ing lugod mi. Ginoo, isundo mo sanang palablaban, ing lugod mo karing puso mi, at ibiye ing balang metong kay kami, king metong at metong, antimo nung makanano mong binye ing sarili mo kay kami. Itingan po aduan mi king kapamilata ng Kristong Ginume. Amen.
Manalangin kayo kapatid, baning kayo kadamong daon, matanggap ya, harapan ng Diyos, sipang mayupayang toto. Tanggapan niya sa aning Ginoo iting daon karinggamat mo, king ikapuri at ikaligay ning kayang lagyo, king kaya katang ikasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. O Diyos, ning upayat si kanan, tanggapan mo reting ay na yampang me, at bustan mong ingkeking kasuywan, pagdala na kang tula at ligaya. Ipagkalog mo po iti, king kapamilatan ng Kristong ginume. Amen. Ing ginuma natili yake kayo, At kaya ka antimurin, iyat na yoring pusuyo, makayat nano king Ginoo. pasalamatan daying ginuwa Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulit, Tunebin karapat dapat at matuli ding pasalamatan dagang barati, at numan karino iba Diyos kangalanganggat lubos mayupaya. Kingke kang lugod binukod mo kami, banipakilala mo ingke kang garangalan. Ang yang gilutan da ka paulining kasalanan me, ginawa kapamuring paralan ban makapagbalik kay lubkeka. Ulinita ing kaluguran mong anak meging tao yang kalupa me, banating kalupa ming taong makapagligtas kay kami king kapahamakan at pangalili king dalan. Kapamilata na ring ang hel ning banwa yayang pangdaing karelang panalangin ning pamanyamba, kabang magsayala arapan mo kapilanman. Misuge sanang siwala mi king karela, king matagumperang dalit ning kapurian at ngamingang kakanda. Tunay kapin banal o ipay, king panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalambumi, ing papanalan mo sa nareting ayin king Espiritu mo, manbarake kami maliarilang katawan at daya, ning ginuming Heso Kristo. Bayo yami daon ko sang loob king pamaylas at kamatayan, kinuaning tinape at pepasalamat yakeka, pirasune at binyene ka rin kayong disipulo at ngana. Tanggapan niya iti ikungan at kananya, iti ang kanakong katawan, ami daon para kay kayo. Makanyan mo naman, kay baning kapunan, ginawa ng kalis, pasibayang pepasalamat kay ka, at binyan ng kalis ka rin kayong disipulo at ngana. Tanggapan iti ikongan at minom ko kanide. Iti ang kalis ng kanakong daya, ing daya ng bayo at talanganggang tipan. Ami bubu para kay kayo at para ka rin sa walang daw. Ban keda may patawaran na rin kasalanan, daptan niya iti, bilang gabi gaganakan kanako.
Ing misteryo ning kasalbandayanan. Kamatayan mo, O Ginoo, kay kami ang gaganakan, pangasubli mo, nebye, kay kami ang pagmasusyan, maligayang pamagpalit mo, kay kami ang panenayan. Amen, Amen, Amen. Inyangin igaganakan miyo iba yung kamatayan at pamanyubli ng mebya ng anak mo, naraon miya keka iting tinape ning biye at kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka, ing pepalyarian mo kaming matampang talaga darapan mo, ban sumuyo keka. Mapagkumbabaming bagamwa mo, kingi kaming ansa ng may sulusulo, king katawan at dayang Kristo tibo na nagaming anding metong ning banalay Espiritu. Ganakan me o ipa, ing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yato ban may ganap yaking lugod. Kambe ng Francisco ake kaming Papa, i Florentino ing kay kaming Obispo, ipasyano ing kay kaming Obispo emerito at ding sablang pari. Ganakan miya naman, ing anak mong inorma, ay naus mong meko nakitiking yato. Antiningking binyag, medeya kambe ng Kristo, mirakayanan niya naman sa naging kayang pangasubling mebye. Ganakan mula naman ding kabadad ming bebay nawan at manenayang subling mye, ading sablang meyango na biye. Tanggapan mo sana king maligayang mong harapan, pakaluluan mo kengan. Gawan mo kengan karapat dapat magkamit king biye alang angga, ban kaya benang Maria, ing Birhen Induning Diyos, king titulong Santo Rosario, kambe ng San Jose, ing kayang malugod at tapat ay esposo, kaya bering apostol at ding sablang santo, isan Judas Tadeo, ake kaming patulunan, at inupad king malmong kaburian king kay kabaneng panahon, puriyan dakat paligayan, kapamilata ng Heso Kristong kekang anak. King kapamilatana, kambena kaya, ibang mayupayang tutu, kagumning banal, hay Espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman kingalan hanggan. Ngani po, ante mga anak ng inampun, ning kaya katamong malugod, agino, maus tamong inikaya karing amanong tiro na kaya katamo.
Igabos mo kami o ginuging sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon me, banking kasaupaning kay kang pagalulo, parati king may kapos king kasalanan at may ligtas king sablang galigaligan, kabang manenaya kami, kambining maligayang kapanaligan, king panyatang ng Heso Kristong kay kaming talapangabos. Uling kaya kayong kayarian, ating kayupayan, ating ligaya, manggaman king alanganga. O ginuming Heso Kristo, sinabi mo, karingke kang apostol, ing kapayapan lalakuan ko kay kayo, ing kapayapan ko babiya ko kay kayo. Emo sana babalikdan din kay kaming kasalanan, nunelawan mo yung kasalpantayanan ing kay kang iglesia, at pamayapan me, ampon bilugan, agpangking kaburian mo, ikang mabibiyad magari, manggaman king alanganga. Amen. Ing kapayapan ing Ginoo manatili sa kapilanman kay kayo. At kaya ka ang timurin. Ipakita po ngayon may kakametong tamo king kapayapan. Kapayapan po kay kayo ang sabla. Niyo yung ginutamong Heso Kristo, yung ginung malugod, yung kordero ng Diyos sa milalako king kasalanan ng yato, mapalad na rin mayaws king apuna ng kordero. Ginu, kung matampang tanggap kaya ko, dapat igkas miya yung amano mo, kumayap na ako. Katawan ng Kristo, Amen.
Manalangin tamo. O Ginoo, idala mo king kayang kaganapan kilub daring puso mi, ing pamakinabang apakisulwan mi kaniting sakramento. Manano na sanang iting pamagmasusi, mi kabunga karing biyemi. Itingan po aduan mi king kapamilatan ng Kristong Ginume. Amen. Lukluk tapo sagli para king some announcements. Our Novena Masses in honor of our patron Saint Jude Thaddeus continue until Tuesday, October 27. The schedule is as follows: 5:45 p.m. Holy Rosary, 6 p.m. Angelus and Solemn Novena to Saint Jude, 6:30 p.m. Holy Mass.
Please note that there is no Holy Mass at 5 o'clock this afternoon to give way to the 6:30 Novena Mass tonight. On the Feast of St. Jude on Wednesday, October 28, we celebrate 2 Masses, one at 8 o'clock in the morning with the Most Reverend Florentino G. Lavarias, D.D., Archbishop of the Archdiocese of San Fernando, Pampanga, as main celebrant or presider, and at 5 o'clock in the afternoon with the Most Reverend Pasiano B. Aniceto, D.D., Archbishop Emeritus of the Archdiocese of San Fernando, Pampanga, as main presider. On a lighter note, may we remind you that 2 contests sponsored by our youth ministry are still on. The online poster making contest for our youth in 2 categories. We therefore call the attention of the kids of our parish aged 6 to 12 and the teens aged 13 to 19 to submit their entries for the contest. The deadline is at 11:59 p.m. on Tuesday, October 27. The altar making contest for families here in St. Jude Village are families ready with their concept and design of the altar to be set up in front of their residences in the morning of October 28. Actual viewing will take place during the motorcade procession after the Mass at 8 in the morning. Winners of both contests will be announced after the 5 p.m. Mass on October 28. For the mechanics and details of both contests, please see the youth ministry of the parish, care of Raymart S. Gonzalez, or the parish office. Thank you. Siklod na po para king Horacio Emperata. Ing Horacio Imperata, manalangin tamo. O Diyos sa ipami, lalapit kami kay kaganiting masipit a pamangailangan me. Adon me kay kayong kambilan at ingatan mo kami, laban king COVID-19. Ape pasakit na't may kamate na karing dakal na tao. Ipanalangin mi ng tabayanan mula, ring taong mitutukan, maninton panulo para kaniting sakit, at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mula, ring sablang doktor, narsis at ting sablang lilingap karing may salunan. Ban makasuyula karing masakit kang bening belwan at masabal. Ipanalangin mila, retang miyawan na, kumayap na lasan ng malalagwa. Ingatan mula, retang lilingap karela. Pagkalaman mo lang alananggang kapay nawan, retang miyanguna biya. Pagkala mo kaya kami, ing grasya mo, kaniting masakit a panahon, ban magobra kami para king ikakayap na ring sabla, at ban makasawap kami karetang at tsu king pamangailangan. Ipani ka pumikeka, ing patok nangan mo na sanang pangakalat na niting virus, at ing pangakabos mi karing takot me. Pagkala mo iti, king kapamilataning kinuming Hesu Kristo ng anak mo, ang mabibye, ang punmagari kambe mo, king kamedo nga ning banalay Espiritu, Diyos, manggaman king alang angga. Amen. Lalam na po ning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlungo kabanal-banala na hindu ning Diyos. Emo sana pisawiling aklis mi keka, king kakulangan mi, nun bagkus mo kaming ikabos king sablang panganib, o maligaya at kanwanan a Virhen. Amen. Virhen de los Remedios, Indu ning kapaldanan, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. patulunan ming San Judas Tadeo, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Santo Cristo del Perdon. Pakaluluan mo kami.
Inginu manatili ake kayo, at kaya ka antimurin. at bendisyonan ako kaning Diyos sa mayupayang tuto, ingib pa, ating anak, ating banalay Espiritu. Amen. Ing Santa Misa miyampang ne, umen ako ngeni king kapayapan at lugod Kristo. Salamat King Diyos.